ekki bara steinin. Nennirðu að syngja upp á nýtt fyrir mig? Mikki Ref. Og Helena. Já, Mamma, kannski, mamma, heldur þú að þetta var líka búið til að steinu? Með lágum runn og klökk, ég leikti finni lítil músa löngu illa sett. Ég kalla galli klóki músa skeiði, ég brauða. Manst ekki þetta? Nei. Og haldur svo fram? Ég man það ekki, mæta. Ok, nú þú að syngja smásika, hvernig byrjar? Hún að setja eitthvað samt í munni sinn. Ói, Sigga. Já, viltu ekki setja stein upp í munniðin?